تشير الساعة إلى 5 مساء و16 حسب التوقيت المحلي، وقد حطت بنا الطائرة على أرضية مطار فيينا. سيدتي سادتي بأمنكم وسلامتكم، نطلب منكم بقاء جالسين، أحزمتكم الأمنية مربوطة، وهذا حتى التوقف الثاني للطائرة وإطفاء أولى تعليمات الأمن. قبل مغادرتكم لنا تحققوا مع عدم نسيان أي شيء ما يخصكم على متن الطائرة. Il est à présent 17h passées de 7 minutes heure locale et nous venons de nous poser sur l'aérodrome de Vienne. Mesdames et messieurs, pour votre sécurité et confort, nous vous demandons de rester assis, ceinture attachée, et cela jusqu'à l'arrêt complet de l'appareil d'extinction de la première consigne lumineuse. Nous vous remercions.